Helo a chroeso I Trac Mewn Deg, Ochr 1, gyda fi, Pys Melyn. Mae gennau focs o dois yn yma. Dwi'm yn gwybod os dyn nhw'n mynd I fod yn o iws I mi. Ond na ni. Go. Eith hwnna wbath. Rai hwnna fan'na mwan. Reit ta. Dwi'n iwsio logic. Da ni yma yn studio Pants yr Hwch. A dwi yn defnyddio tempo o 80 BPM. A dwi am ddechrau gyda gitar acoustic. Dwi jyst dechrau teimar fama. A na ni, da ni off. Nes i'n trio neu lot o hwnna, nes i'n neud mistake. Ond dwi'n gadw fo fewn. Just pam lai. Oce. A wan at y drymiau. Torri fo lwpio bit yna, cos hwnna'n iawn. Wyrlu bach. Oops. Iawn. Mae'n ffitio. Sy'n beth da. Iawn.
Dwi'n rhoi hwnna fyny. Neu un mwy. Na. Iawn. A wan makeshift bass, cos mae Jack di dwi'n bass fo yn ôl gyda fi. So... Iawn. Wedyn rhoi pitch shift o 12 semitones. Tri munud ar ôl. Dwi'n speedio fyny. O, dwi'n iwsio'r box yma. Iawn. Iawn. Dwi angen cael y last 2 bar yma. Neith yna. 1 hanner o funudau.
Dyma ar y bol heddiw. 51 second. Iawn. Iawn, repeatio hwnna. Iawn. Ges i'n amser i fysio hwn sy'n biti. Dwi'n licio hwnna dda. Hwnna bach yn ber. Iawn de. Diolch yn fawr. Hwyl.